nanglitum rat aphan klardak mate certified copy Supreme Court, Honorable Supreme Court pen Honorable High Court of Guwahati, alanglitum alo kelong labangso certified copy rat aphan paklang tha pusi nelitum rat roilo, Karbi Anglong Women Justice Forum ahin pen alanglitum aphan kehang adopot. Lasi ni throksi aphansi apor si alanglitum aphan pilo. Puvoiphit ta pini anta alangtum lamklar chipipedet. Lasi laso lamklar chipipedet aputhak ke nelitum jongpon ingtung lapen pupon ingtung je kecho panglim ave pu kipu mate birta along ketak along ketokpon along ke lake chobai pusi nelitum matha nangkok. AIDP ke 2013-14, 14-15 si laso pape kedeng chenglang. Tame halaso aningkan pen laso dak ke avedetlo, la scheme si ponchek. Amat halaso scheme ponchek pen ke PM Pradhan Mantri Sanchay Yojana, PMGKS, ono dak dun ho, form kenap nelitum ke. Kenap nelitum jongsi lahai alam kadokave aphan pachinine pulote rat atum aphan pachinidetji. Neli akipu chot. Nang song thota ni, nang song thota nanglitum pen nelitum nangchingki pon ta. Sok longpo, sok nangpithekpo. Athema nelitum ke rat akar-i, rat aphan kapanong pitang bostu hedi. Laso bostu palong nangji, lasi nelitum ke kemang mati di. Si kadokave ta nanglitum long-etji, lasi nangpiji. Lasi lahai adim ke non adim jongpon lam mati nelitum. Labangso adim abang ke neli thana adim nangnelo. Adim ta mo arong asor pen chingkino. Nanglitum hadak si details longpo. Lapen Karbi Anglong, team of Karbi Anglong aphan sitame, akehai Amarsing Tisso EM aphan sitame, alang methang le hadak adim aklong dam pen le kadokave aphan rat atum aphan mane lamklar kipi ta chok. Lasi nelitum nonsi choklim, kam keklem mukha chokpon dim do pu asonte, pini arni ke alangtum ni throksi angbong apor kipi ke, alangtum labangso a High Court, Supreme Court along pen certified copy abang ke rat aphan paklangpon thek-etlo, nangji apotlo, submit thekthedetlo. Lasi nelitum jongpon ingtung pini abang ke, alanglitum non anta labangso lamklar piponvedet abang ke, alanglitum ta ladak adai do pusi nelitum ahin pen, lapen rat